N'a fait ce qui dit foule au son, il y a deux personnes. N'a fait la bonne nuit, il n'y a pauvre. Bonne nuit, bon dia, pas qu'il est ce qu'il a bien du bien. N'a fait la bonne tarde, pas qu'il est ce qu'il a bien du bien. Aminko djaba direct de Balthazar. Gossi kongo djaba direct de Balthazar. Mobi Balthazar tout, donc kaba. Ma, si ma kanta fait l'ami pauvre. Il était qu'il est ambigu que c'est un PGC qu'on a lutté par Guinée-Bissau. Mais min katantinde no lutali. No fala so barda de que na libertano, a barda de que na libertano. Porque min katantinde Balthazar po bim pa bim de fin de Victor Correa. Victor Correa conta banan kuma. Ele de PRS tudo bem. Yo de programa di PGC ia adapta pa programa di PGC ia entra e di fin di PGC ma PGC ka perdinda porque PGC ganha eleição PGC rouba di eleição anto a bose bu di fin di verdade bu bingo de kuma ki gintis rouba di eleição eta mal pa força de arma. O butira buboka busi bikuma busai busai bukala buboka o bu konta kuma buna ba po ya kigintis porque abuna buska ba lugar na un lado kigintis ka bin dado ki e bin tuji du manda porque peje se tuji du na manda Victor Correa bin pecador proprio ro ku bu fasi agin bu katin ku bata bin repetino ki memo historia Balthazar bu katin ro son di fala kuma Victor ki ara ginti Victor te ara ginti tudo dia depois bu ona fala kuma peje se kata kontrola ya fai ka bin fala ke ya fai ke non ka regalo di edukason anos no luta pa no cabeça Balthazar anos no kane luta pa peje se anos no luta pa no liberdade anos si povo non no luta pa ki ku no pensa kuma e bom pa Guinea-Bissau anos tudo no se bikin ganha. Am ton amin katantin di bos a nos tudi adulto un ton pensa kuma a nos cada un di nos propi nono luta nan pa no liberdade bo no para chama PGC pa fala ginti na sai kin komisti bai pe bai si kaminyo ma e luta li di nos tudi a nos figlio di Guinée a nos tudi nos si bikuma golpistas assaltantes di pudere tama pudere a nos tudo nos bi kuma Guinée Bissau kasta dritu nta a nos tudo no tenko pui no mo ma so bardadi kuna libertano ma agora kin ku misti bai pei bai ma pei fitia si boka a boka pudi sta no lado o apoio bardadi o ro ku bim bai papai bai fazi mentira bai son ma ko pudi bata bai u bim sulta tudo e todos u bim fala kuma ke ku ke u bata ronka sapato bronka chinelo bronka ke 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 la não. Ninguém caiara Victor, tudo gente gostava de Victor, tudo gente apoiava Victor. Victor fazia trabalho com tudo gente fazia, a nós tudo filho de Guiné, a nós tudo cada quem que não fazia, muito importante para nós tudo, para que não fazia. Mas os guinenses bocou essa verdade, ora que alguém vem, outro toca palmo, outro toca palmo, vou não falar, quem come se sai, pai se sai. Quem come se vai, pai, pai, Guiné-Bissau na fundi, aí na baía de água, d'accord? Agora quem come se de bai pai bai so si caminho se vou pensar como peje se bona prejudica ora ku bo bai porque bona ba junta ku golpista assaltante de poder bona prejudica filho de Guinea-Bissau bona publica povo de bona prejudica povo de Guinea-Bissau a nos tudo bona por no sofrer então a bos tudo o ka podia firmar na kau 12 dias hoje como aqui kau tene yago ki kau na fundia bu kuri ja como na ba busca kau ku tene ke esse ka tipo de apoio próprio Balthazar tem paciência. Sainés, porque o capo de vinho para vinho apoia Victor, gente cobrada, anos tudo no cobrado na rede social, ninguém cabe defender ninguém. Ninguém cabe defender. A boba está para o coi ainda com cobrado, né? O vinho faz direto, o falecido no cuma pepa para cobrar mal. A mim cobrado 3 dias, 4 dias, calia com o boi de importa.
mali lama kin kumi ste pay ko batte amanya amigo si taja ben blindado anton so bardade ke na libertano nton guiné bisono juntal kaningin fala kuma mbadi findi na papier du domingo chemin frère mbadi findi papier du PGC kada kim pay di findi pasi liberdade annonce pauvre du guiné guiné bisau na bay tout dia de mal papier non lanta non di findi no terra no para fala non di findi partido non di findi ton si madame bay bon partido si madame gagné les somba vous pensez comme annonce non papier ba si gintis vota ba majoria di gintis vota ba na madame tudo ino e normal ki la ki democracia manos ora ke non lutta pare a non lutta pa non libertà di pa non democrazia ton gintis ta bin saltantis di poder ke annonce ora ke na bin soufre gintis madame iten ko ba dur de mal pa juste kelis tudo ko ba dur de mal kadadu kuru e kastala tanto ko ba dur de mal de madame ko gosse ko sta ko ko na sedu deputado ko na sedu es ko na sedu es Baltazar tem paciência ko bin kes Kobinkes, quand tu gintes de madame Koukouba mal, anti d'elle zeta Koukouba mal et kata bin critique en outre aussi, nta nos gora non abata bin face à nos no kana lutana pa non libertade, agora kin kou misti bay, soubustaba non lado de ben, ou bin misti bay bay so boka kalado ningin kana puntao. Mara kou bay ou bi ou rabi dona lansa ginti ki kou misti lansa ningin kana dimiti ningin fata de respect na rede social. Ki gine bi sawidi no studo no mouri la tudo no lanta la tudo ningin kana pour la si compagnia. So bardadi ke na libertano. Anton Victor Correa pay kala nansi boka si misti bay pay bay si kaminyo. Ningin kanka regalo di educação de ninguém e capaz de se estar mandando no papia ninguém está mandando ninguém papia a nós cada quem é senhora de nonaris não está assumindo a cada quem pai assumir responsabilidade não para tirar culpa no pino Joaquim no pino Antônio não a nós que está bem papia não dá no cara ali não assumindo responsabilidade a nós cada de nós não assumir macu cunhas e dentes não para bater falar com uma yes que faço yes que faço anunci filho de Guiné, não luta para não liberdade, não luta para bardade. Assaltantes de poder, assaltando o poder, que ganha eleição, é mal para força, então gosto de Vitor apoia para não porque sentir para não comer. PGC estava tão forte e ganha. E bem tirado, gosto de falar como PGC que ganha, PGC, que a gente está bem imaguano, imaguano, a nós não tem como estar certo. Na vossa Inês, que Guiné de nós não para. So bardade que na libertad, coba dur de mal, está naquele lado, lá está coba, lá tudo dia na coba, gintis. Dara Fonseca coba, e cocha curu, ratatui, cadáver dinheiro, central de Bulama, ou também para mim falar como esse que? Esse cara luta para mim falar como Vitor Correa, que Vitor Correa com nada na própria, como ele podia fazer campanha para bem mobilizar gente. Quem como está mobilizado para ir, quando dá na própria que filho de Guiné. Quem como está mobilizado, quem como está vai para esse caminho. Quem como está na verdade, quem como está democracia, quem como está verdade, quem como está se liberdade, para ir são cada quem como está para ir, mas ele luta ali, ele luta de tudo guinense. Não luta para verdade. Madame G15, saltante de poder, é cap ganha, é na maltrata povo, é na sultano, não capo de papia, não baila, não pude fazer qualquer coisa, não cate nenhum tipo de liberdade, agora não na binga dimiti, gente que estava conosco, gosto de papia como a gente na cor, quem como este cor, pé cor, guiné de nosso tudo. Si Guiné bali para nos tudo, si cabali cabali para nos tudo. Então para que lá nos sainés não bata para falar como esses teneros são, outros teneros são, cada quem tem esse dor. Guiné-Bissau na bai mal para pior todo dia. Cada quem de nós tem esse dor. Cada quem se vê como aqui está bem com esse dor. Então ninguém cana bem com bem boca cheia para falar como ele com mal luta, ele com mal fazer Vitor Correa daqui que dá e dá para se Guiné-Bissau e dá para se coração, ninguém capaz. Pedir, ninguém quer forçar, ninguém quer meter corda na garganta para ir. Então, o Rakubuda, o Kaburibo, o Bimbata fala, nda, mfasi, amiki yes, amiki kila, ninguém quer mandar ninguém lá. Então, a nossa cada quem que dá esse rosto aqui com o tira, assim, tira 1 milhão de andar. Então, o Rakubuda, Buda, porque eu pensava como eu faço bem. Mas o Rakubuda vai para trás, eu torno conta tudo aqui com o Buda. Depois, o Taribo, sim, está na rede social, vou contar segredo. Ta tem segredo ta tem a boca pode ribar rede social o falam papia baquias um papia baquias aboyomi boca pode fazer aquilo lá
agora quem copo de bem confia na bo para fazer segredo masco bo é assim que é coisa própria é assim que copo de comer com duas mãos copo de comer com duas lado isso manos o gosto em cinta ali amanhã falei a voz bom a mim também gosto está já lá naquele lado um cambaja mas que com misto que misto em tinha bolso misto em tinha barriga ou misto em liberdade para o povo que cani misto então não para não sai nesse. Não sai nesse, esse cana judano. Esse cana judano, Baltazar, a boinha não gosta de tio de bo, mas que vou fazer cata facido, pensa que vou poder repetir. Mesmo se vou misturar não fazer próprio, vou chamar para a gente, o papel que lá antes, vou vir fazer direto. Mas vou ter que fazer direto para falar com a gente, lá, quem com misturar vai, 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 se caminho, que terra de nós não junta. Tal quem comiste tal luta para a liberdade para luta para a liberdade quem coacha como e divide ba como no outro lado para bilhete de fome e pai só porque o capo de não está no lado ali de verdade o olho próprio como PGC ganha eleição é roubado velho a bobos o tá vindo falar como uma buna ba apoia gente escusi como é que ganha eleição é que está na verdade é na sua gente povo que tem liberdade povo tem fome nada de verdade que está botar bem apoia quem botar bem apoia como para falar como você em campanha não a mim apoia por estar na Bissau não luta não esforço não faço tudo que compõe mas se mim hoje como dito que tem saltante de poder é tão poder para força de arma um que tem maneira na cala sonha boca me quando tem nenhum trabalho me pega nenhum trabalho um cala mancanar de baixo atrás bem bata chega gente a nós não cana comer nem ninguém cana bem vomita por não bem ramas por não estamos aqui ramasadura por não comer não cana comer vomitadura de ninguém Vitor Correia não cana comer que cuna vomita se o vomita hoje amanhã não vomita ninguém cana suta ninguém cana mal criado de que ninguém a nós tudo não na educação ninguém cana cobra ninguém mas só verdade que na libertando verdade que na libertando então não luta não para não liberdade não conta povo de Guiné-Bissau como saltantes de poder estarem a comer dinheiro é que tem nada de compo é que tem programa é que tem nada é também este pinte a gente todo grupo de fuceiro rocobu entrar já lá som o que tem maneira de sair é caber por corda na garganta é na face humana que é misto então Vitor Correia se viva não como assim e tá calações se boca e babus com outro caminho e vai ninguém cana apontar mas cana tá como é farta e fala gente capanha pé gente casa ele próprio cobra e tá falando como gente de Bissau capanha pé e vem falar mais como gente fala é que tá falando gente de Bissau capanha pé ali cobra gente de Bissau capanha pé gosto dele de mal capanha pé de que tudo gente que quina defende que quina miste gosto e fala como PGC ganha eleição. Gosto de falar mais, Baumaro ganha eleição. E tá bem diante riba atrás, e bem diante riba atrás. Pabia? Uma vez falou com uma queco que, se vou ir mistério, e disse de gente para ele sair, ele castigava nunca de ser do PGC, ele castava nunca na defender a verdade, ele na defender a sua cabeça. Se PGC, manga de gente entra na luta ali para defender a sua cabeça. Se PGC ganha, lá que não cana o diabo a ser rosto. Mas se uma Deus fosse justiça assim, não o diabo rosto, um som, bom concordo. Mas bom a concorrer toco botar acaba concorrer porque o capo de bater comer num lado comer no outro lado não ganha gente ninguém cana admitir você ninguém a mim é isso que não tem nem para falar com o povo de Guiné-Bissau pode estar no luta tudo que encosta no lado de bem dia que miste bye mas agora que na bye pay fica se boca bye ninguém cana apontar bye só ninguém cana apontar mas o capo de apoia bandidos, assaltantes de poderes que não compram casa na todo lado que não fazem o que é misto na Guiné-Bissau ninguém quer ter voz, ninguém quer ter força que não compram coisas úteis para o povo agora eu vou também falar como não se duro, não faz o que nós está farto de bolsa nós ninguém quer ter mandar no papia vou parar para falar como Domingos Simões Freira acabou para mim falar para não parar papia ou ia fazer cabim falando para não parar papia para não falar essas ninguém está mandando papia não está dando no rosto não está papia tudo que não está papia porque a nossa guinense não está papia porque não defende nossa terra não está papia porque alguém falando bem papia ninguém está não carregado de educação ninguém a nossa responsabilidade a nossa irresponsável de nosso acto de tudo que não está tirando
no bok a nos ki responsable an ton bok ki la skin constant na PGC komisti fika bay fika kin komisti bay pay pay kin komisti ba apoya bandiri spe bay ma si kontra ban un propi madem i gintis instruido i gintis ku meresi i gintis kapave i gintis ku ganya eleison na urna kin kana bintele problem kera kana ting agora nos ki vítima a nos kuna fika boka porque gintis da bay pedinte bay pedinte bay Ano sika bandido? Ano no kana jingir? No kana bay ninka o ano sika bandido? Agora bandido sko misti bay pe bay. Kin ku misti sai pay sai. Mo bukana sai u kumi ufarta. U bata bin ramasa ruba di jingir. Subu ramasa nono ramasa. Su falano nono torno. Amin kata ko ba pape di ningin, mame di ningin. Ma bandidos, ladron, montrusis. Kila na fala bo sel te dia kundi ta mori porque ki ko bo fas bo ka gagner les son a bo si ya saltante de poder bo rien tra pa força agora suma gintis di Guiné Bissau gosta de barre paja gintis ni ke o jabar dadi e mistike gintis te no grupo bo misti fas ki grupo kada kin ko bo pouri leba na grupo do futseiro bo na lebelis la pa bom tresi pa tresi di siduno porque a midia ja kum falan kamba Nka kamba pa povo, nka kamba pa inkinya bariga, pa inkinya saco. No para, no sai nes. Eskane judano. No anos tudo filho de Guiné. Anos tudo no dibi lantaba na suma povo de Senegal. No sibi tudo kuma Guiné kasta direito. No sibi kuma assaltantes de poder, tama poder. E na fase kike misti. Agora kinko cansa. Pecador eu sou cansa, eu podi sair. Ma umaru conta kuma tudu kinku kume ki dinheiro la ina mure umaru ku fala de ikami ku fala nta dinheiro du umaru dinheiro de veneno dinheiro de iran kaningin entra na kusa ki si kuma kana bimpo nto ningin kana ta kuma farda sta non lado ora ki kamba ibata chega mane ki misti chega no kana de mitil ninga os ninga manya si so pa bia de kila Guiné Bissau kuno junta no dividi ja no sibi ja kin kustan li ne lado kin kustan otro lado kin ku misti kamba pe bay pay bay si kaminyo anos de kuno firma no no firma la dia tan kuno bin kansa Guiné Bissau i fundi ne yago pe fundi ya ne kabam bias si no no muri la no muri la no studu ki tera bo pensa bona brinka kel ma bo kana brinka kel por ki tera no kana dimiti bos si no no muri la no no muri la tudu ku bos nunca no kana dimiti bos pa bo fas ki ku bo misti kume bo farta bo fas ki a bo si saltante de poder ala bona inventa mas nin ki les son bi mas bo pir de bona bata fala so bonganya ki anos no na ta seta ki nguli pis parabu no na nguli pis parabu te ku andor ko no corazon bi rebelde bo para bo sainess Bo tem paciência bo sair no cana admitir ninga os ninga manya. Bo fica direito nya povo. Tchau.